Mena po, naipadanon ka ti pisina tayo nga di nga ro dada na i-report ka nung natnag nga back ride. So tatan ti naibaga ngamin is nai-report ti DPS. So tinawag ti DPS to make sure nga di natnag is safe. Kumbaga DPS awan met nakalagbook nga na aksidente. So tatan tinawag man ti traffic division ti bigat ket awam met pa'y nakalagbok na traffic division nga natnag nga pasaheros ta kumusta kumamit ta amoy apo ket data make nga ti author na di sponsor te co-sponsor pa ni Attorney Pereira idi ket kun na di traffic awan so nga last nga tinawag is BFP finally talaga adda kano natnagim so kinumusta ka sinapo ket okay kanumet. So tatapa pa investigate ko if DJ Tricycle ket nag-comply ba isuna kadigi agreement nga da safety barrier na footrest ken pagkapitan. So papakita da apon no nag-comply met lang. So syempre kinumusta tayo met umuna DJ na aksidente. So far kan met okay kan met apo. Awan ngamin deadline na DJ apo, it's an option of the tricycle nga agkabit tapno for them to be able to ag back ride. No, awan kadjay mo hang ka mabalin nag back ride tapos kadjalat conditions na. So idi previous weeks ngamin may dani kasarita nga DJ ordinance sa mabalin maamendaran instead of barrier is DJ box GB box. So binasak DJ ordinance adami gay midjay nga safety any kunana any nga safety anadjay. So mabalin apo nga DJ GB box any kunana.